Hepinize merhaba arkadaşlar. Penaltının 4. sezon 2. bölümümüzü. Evet arkadaşlar, pazar günü dün saat kaç gibi döndüyse gece 1 gibi döndük. Cumartesi penaltıyı çekecektim, çekemedim. Bu arada Alperen Game Mode'u tekrar açıldı. Allah. Profil fotoğrafını bir kere değiştirdim ya. Bu kanalında da Maksat'a gelen profil fotoğrafını yaptım. Ben de Alperen Game Mode'u tekrar yaptım. Ama tekrar açıldı ama Alperen yani 21'in ismini değiştirerek şey yaptım. 2 gün penaltı çekemediğimizden dolayı bu yüzden 5-6 tur boyunca penaltı karşımızda olacak. Bu arada bu programlar için geliyorsunuz reklamlardan hemen sonra. Başlayalım. 5 saniye. Wow. O ilk gol, 2 gol, süre bitti, 2 gol daha 4 gol üst üste, hadi bakalım, 2 gol geldi, 2 golden uçak direkt. Bir penaltı. Alçansız çok da penaltı. Şanslıyız abi. Çok az gol. Çok az. Yok bir penaltı yok, saniye geliyor arkadaşlar. Şanslıyız. 3. turdayız. 9 10. Bir penaltı. Bu arada bugün günlerden biri Ağustos arkadaşlar. Yazın bitmesine 30 gün kaldı. Hadi bakalım. Arkadaşlar ya, cumartesi veya pazar günü penaltı çekseydik 6 tur olmayacaktı. Hızlıca bitiyor işte. Pazar günü erken çıkmak zorunda kaldığım için pazar günü penaltı gelmedi. Cumartesi de gelmedi. Üç penaltı. İşte bittik abi. Dışarıda. Penaltı bugün çok iyi gidiyor gibi. Bu arada penaltımız Ekşi abinin başladı. 2 bölümü geldi bu arada. Ama birini atamadım, birini attım. 2 bölümü geldi ama geç geldi. Hadi bakalım. Vay be. Bir tur uzadı. Yine ama ne yapalım? Cumartesi pazar çekmediğimizden dolayı yine uzuyor ya. Direkten girdi. Sayılmadı. Gol sayılmadı. Tek gol ve direkt. 4. tura geçiyoruz. Merak etmeyin arkadaşlar.
Last of Us'ın iki bölümünü attım. Bu arada penaltı gelmese de Last of Us'ın bölümü geldi. Onda cumartesi veya pazar izlediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Roblox'tan ama 19 mu bir pen, evet abi bir kere daha atmış, 2 penaltı. Hadi son ve son. Son penaltıya gelmeden önceki son sektirmemiz. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 25. 2 penaltı. Oha. Ya yine mi şansımız? Yine bir tur uzadı. 6. tur. 7 son galiba bu sefer. Oha bir penaltı. Sanırım 8 veya şey süremiyor. Aha direkt. İşte bu. Hadi bakalım. Son penaltı. Bundan sonra arkadaşlar 20 dakika buzdolabından kaçacağız diyebilirsiniz. Tam 20 dakika. 10 9 saniye. 8 7 6 5 4 3 2 ve 1. Aha bitti. Bitti. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle. Bir tur daha sayılabilir ama o da direkten girdi. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Buzdolabından kaçışı geçiyoruz. Bu arada buzdolabından kaçışının ardından Tahsin, Piggy ardından daha ne varsa bu canlı yayın. Ona göre bu videoların bittiği hemen ardından 3-4 Piggy ve Tahsin bölümlerine kaçırmayın. Neydi de o ses? Neyse başlayalım. Korkunç bir başlangıç oldu. Şu anahtar oldu. Bak telefon atacağım yani telefonla oynamak. Telefon oynamak. 1. bölüm.